A veces no se trata de dejar de amar, sino de dejar de insistir donde ya no hay amor. Hay momentos en la vida en los que confundimos amor con esfuerzo. Creemos que si damos más, si aguantamos más, si demostramos más, el otro lo entenderá, lo valorará o volverá a mirarnos como antes. Pero la verdad es otra. Cuanto más te empeñas en retener algo que ya se está yendo, más te rompes tú. El problema no es amar. El problema es no saber cuándo dejar de hacerlo con tanta intensidad. Hay amores que se transforman en una lucha silenciosa contra la realidad, donde solo uno sigue peleando, mientras el otro ya soltó hace tiempo. Y ahí es cuando el amor deja de ser amor y se convierte en resistencia. Hay una delgada línea entre cuidar una conexión y forzarla. Cuando cruzas esa línea, empiezas a perderte. Tu energía ya no va hacia lo que te llena, sino hacia lo que solo drena. Y llega un punto en que te das cuenta que amar así también es una forma de no amarte a ti. Nos han enseñado que quien persevera, vence. Y eso es cierto, pero no aplica al corazón ajeno. El amor no se gana a pulso, no se negocia, no se arranca de la voluntad de nadie. Cuando te aferras a la idea de que si haces un poco más, si eres más paciente, más comprensivo, más disponible, entonces todo mejorará. Te estás vendiendo una ilusión. He conocido personas que dedicaron años a intentar salvar una relación. Y cuando por fin soltaron, entendieron que no era amor lo que los mantenía ahí. Era miedo a soltar, miedo al vacío, miedo a admitir que ya no funcionaba. Soltar no es rendirse. Soltar es entender que tu paz vale más que tu insistencia. Cuando dejas de querer tanto, empiezas a quererte mejor. Porque descubres que el amor no duele cuando es mutuo. Solo duele cuando solo uno sigue apostando. Y justo ahí comienza la transformación más honesta. Cuando decides dejar de convencer a quien nunca quiso quedarse. No es fácil. Al principio, soltar se siente como perder una parte de ti. Pero con el tiempo, descubres que no perdiste nada que fuera realmente tuyo. Dejar de querer tanto no significa que te vuelvas frío o egoísta. Significa que aprendes a dirigir tu amor hacia donde también vuelve. Comienzas a dormir mejor. Empiezas a sentir calma. Te das cuenta de que no necesitas que todo salga como imaginabas para estar bien. Y, por primera vez en mucho tiempo, respiras sin esa presión en el pecho. Esa es la libertad de no depender emocionalmente. El amor deja de ser una cadena y se convierte en elección. Y cuando amas desde la elección, no desde la necesidad, tu vida cambia por completo. Porque el verdadero crecimiento llega el día que te eliges a ti, sin miedo a que eso signifique perder a alguien más. Hay un momento, casi imperceptible, en el que todo cambia. Dejas de escribirle, dejas de revisar si vio tus mensajes. Dejas de justificar su silencio. Y aunque al principio te cuesta, sientes algo nuevo. Paz. No porque ya no te importe, sino porque entiendes que mereces reciprocidad, no migajas. Ese silencio que antes te dolía, ahora te libera. Empiezas a notar cómo la energía que invertías en mantener algo roto se transforma en impulso para reconstruirte. Sales a caminar, respiras distinto. Incluso los días grises tienen otro color. Te das cuenta de que no necesitabas tanto amor de fuera, necesitabas descanso por dentro. Cuando sueltas, la vida responde. De repente aparecen oportunidades, personas, conversaciones que antes no veías porque estabas mirando en una sola dirección. No es magia, es enfoque. La vida siempre tuvo cosas buenas esperándote, solo que estabas demasiado ocupado insistiendo donde no era. Y ese día, entiendes que dejar de insistir no es perder, es comenzar a escucharte. El amor sano no exige que te borres. No te pide que renuncies a tus sueños, ni que te quedes donde no te valoran. Cuando dejas de querer tanto, te permites amar con equilibrio. Ya no necesitas demostrar, ni competir, ni rogar. Solo compartes desde la calma, no desde el miedo. Aprendes a disfrutar la compañía, pero también el silencio.
Empiezas a medir el amor por cómo te sientes, no por cuánto das. Y descubres que amar no es perderte en alguien, sino encontrarte junto a esa persona. Los amores que permanecen sin esfuerzo son los que fluyen. Los que no necesitan pruebas constantes, ni promesas vacías. Y si tienes que esforzarte demasiado para mantenerlo, probablemente no era amor, era costumbre. Amar sin perderte es un acto de madurez. Es decir, te quiero, pero no me voy a abandonar por ti. Y eso cambia completamente el tipo de personas que atraes. Porque cuando empiezas a amarte con equilibrio, todo lo que no vibra contigo se aleja solo. Nadie te cuenta esta parte. Después de soltar llega el vacío. Un espacio que antes llenaba el hábito de pensar en alguien, de esperar algo, de insistir. Y ese vacío asusta. Porque el silencio amplifica tus pensamientos y te obliga a enfrentarte a ti mismo. Pero ese vacío no es castigo, es terreno fértil. Ahí germina la nueva versión de ti. En ese espacio sin ruido empiezas a reconocerte, a cuidar tus heridas, a reconstruir tus límites. Y poco a poco, lo que era dolor se convierte en aprendizaje. Te sorprendes hablando más contigo mismo, disfrutando de cosas simples, valorando tu propio ritmo. Empiezas a sentirte más liviano, más auténtico. El vacío se transforma en libertad y la libertad en paz. Dejas de necesitar llenar tus huecos con personas. Empiezas a llenarlos con propósito. Y cuando eso pasa, el amor deja de ser dependencia y se convierte en compañía. Porque a veces, el silencio después de soltar es la voz más sincera que vas a escuchar en toda tu vida. Cuando dejas de querer tanto, algo dentro de ti se reordena. De repente, ya no necesitas explicarte, justificarte ni buscar aprobación. Empiezas a vivir desde la serenidad, no desde la ansiedad. Y descubres lo más poderoso, la paz que nace de no tener que demostrar nada. Durante años, te esforzaste por ser suficiente para alguien más, por encajar, por gustar, por ser la versión que creías que querían de ti. Pero esa carrera invisible siempre terminaba en lo mismo, cansancio emocional, porque nada que se fuerza dura. Y porque cuando te adaptas demasiado a otro, terminas olvidando quién eras. Ahora, en cambio, no corres detrás de nadie, no esperas mensajes, no suplicas atención, simplemente eres. Y en esa autenticidad te sientes más ligero, más pleno, más tú. Las personas correctas no te hacen sentir que tienes que ganarte su cariño, te lo dan de forma natural. Y cuando aprendes a identificar eso, dejas de conformarte con lo mínimo. Ya no aceptas amores a medias, ni vínculos que te desgastan. La paz no se encuentra en tener a alguien, sino en no perderte a ti en el intento. Y cuando ya no necesitas demostrar tu valor, te vuelves imposible de reemplazar. Hay una forma de amar que no duele, una que no exige posesión ni control. Amar con libertad no significa amar menos, significa amar mejor. Dejar que el otro elija quedarse, no porque lo necesitas, sino porque ambos eligen cada día. Cuando amas sin apego, desaparece el miedo a perder, porque entiendes que lo que es real no se escapa, y lo que se va nunca fue tuyo, solo estaba de paso para enseñarte algo. El amor libre no es frialdad, es confianza. Es permitir que el otro crezca, cambie, evolucione y seguir caminando a su lado sin miedo a que eso altere tu valor. Ya no amas para llenar vacíos, sino para compartir plenitud. La libertad en el amor no mata la pasión, la hace más profunda, porque ya no nace de la necesidad, sino de la elección consciente. Y ahí descubres el amor más puro, el que no ata, el que no pide, el que no hiere. Y cuando aprendes a amar con libertad, entiendes que el amor verdadero nunca te encierra, te expande. Cuando decides dejar de querer tanto y comienzas a quererte más, todo cambia. No porque el mundo sea distinto,
sino porque tú ya no lo miras igual. Empiezas a elegir, con calma, a no aceptar cualquier cosa solo por no estar solo. Y esa madurez emocional se nota en todo, en tu mirada, en tus palabras, en tus silencios. Te das cuenta de que no necesitas gritar para ser escuchado, ni demostrar que vales para ser reconocido. Tu valor ya no depende de la validación ajena, sino de tu coherencia interna. Y entonces, las cosas empiezan a fluir. Aparecen personas que vibran en la misma frecuencia, proyectos que te entusiasman, días que se sienten livianos. Porque cuando te eliges, la vida también te elige. Dejar de querer tanto no es dejar de amar, es amar con conciencia. Y cuando te eliges, aprendes que quien realmente te quiere no te complica la vida, te la calma. Porque al final, la vida empieza a mejorar justo cuando dejas de perseguir lo que no te corresponde. Después de tanto dar, tanto insistir y tanto desgastarte, llega el momento de recuperar tu ritmo. Dejas de correr detrás del amor y comienzas a caminar junto a la vida. Empiezas a disfrutar las cosas pequeñas. Un café tranquilo, una conversación honesta, una tarde sin prisa. Y ahí comprendes que la felicidad no estaba en tener a alguien, sino en volver a sentirte bien contigo mismo. Tu mente se calma. Tus emociones ya no van de un extremo a otro. Dejas de revisar el teléfono, de vivir en alerta, y descubres que la paz emocional no depende de lo que pase fuera, sino de lo que construyes dentro. Empiezas a marcar límites sin sentir culpa, a decir no sin miedo a decepcionar y a cuidarte como antes cuidabas a los demás. Esa versión tuya que se había quedado en pausa vuelve a moverse. Ya no amas desde el vacío, sino desde la plenitud. El mundo exterior no cambia, pero tú sí. Y esa es la verdadera victoria. La de entender que la vida se siente distinta cuando dejas de luchar por encajar en historias que no te hacen crecer. Y justo cuando te adaptas a tu propio ritmo, la vida empieza a bailar contigo. Dejas de ir a prisa y empiezas a disfrutar el viaje. Y es cuando, sin que busques nada, todo comienza a entrar en sintonía. Y en ese preciso momento, descubres que la paz es el premio por permitirte ser tú mismo, tú misma. El amor propio no llega de golpe, no es una frase bonita ni una moda. Es un proceso lento, pero poderoso. Empieza el día que decides dejar de conformarte y sigues con cada decisión que te hace bien, aunque a otros no les guste. Te vuelves selectivo con lo que consumes, con quién hablas, con lo que permites. Ya no aceptas amores intermitentes ni amistades que solo aparecen cuando les conviene. Comienzas a cuidar tu energía como antes cuidabas la de los demás. Y eso cambia tu mundo entero. El amor propio te enseña que no necesitas demostrar para merecer. Que no tienes que ser fuerte todo el tiempo, pero tampoco seguir donde no te valoran. Te enseña a abrazarte en tus caídas y a no pedir permiso para levantarte. Cuando aprendes a amarte, el amor de los demás deja de ser una necesidad. Se vuelve un complemento. Y lo mejor de todo es que dejas de tener miedo a estar solo, porque descubres que nunca lo estuviste. Siempre te tuviste a ti. Y cuando te tienes a ti, ningún adiós vuelve a ser una pérdida. Solo una redirección. No hay aplausos cuando cambias. Nadie te felicita por sanar, pero tú lo sientes, porque un día te despiertas y ya no duele igual. Ya no sientes esa urgencia de volver ni ese peso en el pecho. Solo paz. Tu vida mejora cuando dejas de querer tanto, porque aprendes a dar sin destruirte, a amar sin perderte y a soltar sin odiar. Aprendes que el amor no siempre se trata de quedarse. A veces se trata de saber irse con dignidad. Y cuando miras atrás, agradeces incluso lo que te rompió, porque gracias a eso aprendiste a reconstruirte. Ya no culpas, no reprochas, no esperas.
Solo sigues, más sabio, más libre. ¿Más tú? Esa es la verdadera victoria. Convertir el dolor en paz y la pérdida en crecimiento. Porque dejar de querer tanto no es rendirse, es finalmente entender lo que mereces. ¿Y tú? ¿Qué parte de ti estás aprendiendo a soltar para empezar a vivir de verdad?